Jisu ke morom kura believers khan sob ke aro ekbar salam di ase. Aji bi etu homoi Isor para khuli dishe, aro apna khan ke log kuribo para tu kiman khushi. Praise the Lord. Aji ami apni khan ke encourage kuribole mon thaka tu le, 2 Corinthians chapter 10 verse 12 te ami khan pai. Ketia bi apni dusra khan lote compare nokuribi de, koi kena ase. Apni dusra khan ke compare kura tu hoile tu unwise ase, koi kena ase. Ami khan tu hoile Isor morom kura, Isor para basi lua bacha khan ase. Pap para chutkara kuri dia bacha khan ase. Isor para sapa kuri dia bacha khan ase. Ami khan tu heaven laga manu khan ase. Isor laga bishi close thaka, Isor para bishi morom kura, tai laga bacha khan ase. Aru apni aru ami ke tu tai nije para bana laga ase. Aru apni aru ami ke etu world te potha tu hoile tu Isor tu ekta plan and purpose karne he potha laga ase. Etu para no need to compare with others. Ami khan manu lote compare kuribole karne eku kam nai. Kile mane apni tu ekta unique ekta ase. Apni tu ekta blessed person ekta ase. Isor para bless kura, Isor para design kura believers ekta ase. Etu karne apni aru ami tu bishi khushi hobo lage. Isor ke prasansa kuribo lage aru Isor ke dhanyabad apni aru ami dibo lage. Psalms number 139 verse 14 te koishe, ami khan tu hoile fearfully and wonderfully Isor para create kura la ase. Praise God. We need to thankful to God. Ami khan Isor ke dhanyabad dibo lage. Isor ke mahima prasansa dibo lage. Kile mane Isor para ami khan ke iman sundor banai dishe. My dear believers, ketia ami khan Galatians chapter 6 verses 4 and 5 te pure, tate ami khan pai, nije ke examine kuribi, koi kena ase. We need to judge ourselves, not to compare others. Nije ke judge kuribi, dusra manu lote compare nokuribi. Ajikali believers khan bishi manu lote compare kura karne family te shanti nai, bacha, baba ama bitor te peace nai, Isor laga morom etu porivar te nidikhe. Kile koile mane, itia la time te ami khan dekha pai, ekta mota para tai la maiki ke dusra maiki khan lote compare kuria para family te shanti nathake. Tai duijon bitor te bi bhal relationship nadikhe ami khan. Same as maiki para bi tai laga mota ke dusra mota khan sai kena compare kuri thake. Etu para mota bitor te, maiki bitor te bi mil milap bhal nathake. Takhan la morom tu strong nathake. Takhan la relationship tu strong nathake. Family bhangi ja dikhi ase. Family bitor te morom nathaka dikhi ase. Family bitor te blessing nathaka dikhi ase. Ekta hoi kena sas thaka tok duijon thakibo koa tu bich te break out hoi ja dikhi ase. Bacha iman sundor Isor para bless kure. Etu bacha khan ke aro sathi khan la bacha nohole khandan khan la bacha khan lote compare kuribole shuru kure. Aro bacha khan la mon bikhai diye. Aro enika kurina relationship bia hoi jai. Etu para aji ami kobole mon thaka tu, apni ki ase tate khushi hobi. Apni la maiki Isor para kuntu dishe, mota kuntu dishe, bacha kuntu apni duijon ke bless kurishe, etu te khushi hobi. Apni khan ki kam kurina khai ase, etu te khushi hobi. Tate he blessing hobo de. Etu jaga para he, etu family para he, apni khan tu ekta star hobole paribo. Ketia apni khan Isor ke dhuri kena ki ase etu te khushi kurina thakibo, ki kam kuri ase tate khushi, aro apni la choto porivar te apni khan sob khushi kuri kena hat milai kena ekta mon kurina khara kurile mane porivar la ichha Isor para pura kuri dibo, apni khan la ichha Isor para pura kuri dibo. If you abide with God, aji jiman believers etu video sai ase, ami sob ke kobole mon thaka tu hoile, Isor laga morom bujibi. Don't compare. Manu lote compare nokuribi. Nije ke examine kuribi. Nijor porivar ke morom kuribi. Ki ase etu te satisfied hobi. Etu te Isor ke dhanyabad dibi. Aro apni la family tu shine kuribo de etu world te.